Yang kedua, untuk meningkatkan rank of stay atau lama tinggal yang sampai saat ini di daerah istimewa Yogyakarta lama tinggal itu kita targetkan 2,69, tetapi dari tahun 2017 kemarin kita tetap belum bisa mencapai, sehingga dengan kita membuat berbagai macam event termasuk diantaranya adalah Bekumania atau lomba burung terkuku ini dimaksudkan untuk meningkatkan kunjungan wisata dan meningkatkan rank of stay atau lama tinggal. Ada berbagai hal dengan kita mengadakan event ini karena ini merupakan salah satu bagian dari kepariwisataan, sehingga kepariwisataan menimbulkan berbagai efek atau multiplier efek. Yang pertama, dengan kita mengadakan lomba burung ini, otomatis kita akan melestarikan fauna kita. Yang kedua, dengan dilombakan burung-burung kita ini, otomatis kita akan memperbaiki kualitas, baik dari segi benihnya, bibitnya, dari segi kualitas makanannya, dan yang tidak kalah lagi adalah dari segi kualitas sangkarnya. Sehingga yang dulunya untuk memelihara burung berkuku ini adalah suatu hobi, ternyata setelah kita lombakan, bahkan ini menjadi lomba yang sifatnya nasional, sehingga ini betul-betul dapat mengangkat perekonomian masyarakat dari berbagai sektor ini. Bapak Ibu yang kami hormati, kita harapkan walaupun kita tidak mungkiri bahwa dengan meningkatnya berbagai macam sektor itu tidak mesti berakibat atau mempunyai efek langsung kepada daerah istimewa Yogyakarta, tetapi juga di masyarakat lain daerah. Karena apa? Mungkin dari sektor pengembangan makanan burung ini, sangkarnya burung ini tidak dijual, tidak dibuat atau diproduksi di daerah istimewa Yogyakarta, tetapi di daerah lainnya. Tetapi saya yakin dengan banyaknya yang memiliki, yang memelihara burung berkuku ini di daerah istimewa Yogyakarta, otomatis juga akan membeli sangkar-sangkar yang lebih bagus dan berkualitas, sehingga termasuk penjualnya pun saya yakin itu berada di daerah istimewa Yogyakarta, yang secara otomatis akan meningkatkan perekonomian masyarakat atau penjual. Saya kira itu yang perlu kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf, dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, lomba burung dan kuku Piala Raja Hamengkubuwono Cup tahun 2018 kita nyatakan dibuka. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.